Það er nánast innbyggt í hunda að fylgjast vel með pungnum á sér. Þeir meiri sig að sko, þeir sleikja á sér punginn. Og nú er ég ekki að mæla með því að menn geri það. Enda er það sko, það er nánast hérna ómögulegt að gera það. Það er vonlaust að gera það nema þú sért íþróttaálfurinn eða eitthvað. En ég er að segja það að maður á að fylgjast vel með eigin líkama og líka pungnum á sér. Bíttu í punginn á þeir er sagt. Þetta er grín. Það má nú ekki taka þá alvarlega. Gefðu þér 10 mínútur, lærðu að þekka einkennin og nýta forvarnir. Farðu á karlmenn og krabbamein.is. Krabbameinsfélagið.